Нӕ дарддӕры хабӕрттӕ фӕсарӕнтӕй. Турчы цӕрӕг ирӕттӕн бӕрӕгбон ацаразын ӕхсынӕн акъӕрцц кӕнынӕй уӕлдай нӕу. Афтӕ та ныр дӕр Стамбулы кӕрӕдзи фенынмӕ ӕрӕмбырд сты Хъуысаты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Сӕ кӕрӕдзийӕн ракодтой арфӕтӕ, хистӕртӕ кӕстӕртӕн загътой ныстуаны ныхӕстӕ. Фӕсидтысты сӕм, цӕмӕй Хъуысаты мыггаджы кад дӕлӕмӕ ма руадзой. Кӕд фӕсарӕнты цӕрынц, уӕддӕр сӕ сӕ ирон ӕгъдӕуттӕ рох не сты. Сӕ циндзинады сарӕзтой хъазт, акафыдысты дзы ирон кӕфтытӕ. Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садретин куыд зӕгъы, афтӕмӕй Хъуысаты мыггаг Турчы зонынц куыд Уырызмӕгатӕ. Уый та уымӕн ӕмӕ, дам, уыцы рӕстӕджы Заманхъулӕй Туркмӕ афтыд Хъуысаты мыггаджы хистӕр Уырызмӕг. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ фӕдонтӕ йӕ ном мыггагӕн райстой. Фӕлӕ сӕ ӕцӕгӕй Хъуысатӕ кӕй сты, уый рох нӕу, ӕмӕ сӕ мыггаджы историйыл уымӕн афтӕ ӕнувыд сты.